Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ awˬ meh neˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, ngaˬ ve Eˍdeˍo chi hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, aˬ hk'e le teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh le, ngaˬ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ na hpawˇ yaꞈ maˆ maˆ laˇ ve, yaꞈ maˆ awˬ lawn kaꞈ hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, na gaˇ paˍ k'o hk'a dehꞈ na leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ sheˍ le. Maˇ na gaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, maˇ na kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ yaꞈ maˆ mawˬ ve yaꞈ shawˉ naꞈ hk'awꞈ naꞈ liꞈ htaˇ le, ngaˬ yaꞈ maˆ mawˬ ve meh, ngaˬ meh chaw awˬ mvuh lonˉ geh te tuˬ-a ve law le. Chaw awˬ mvuh lonˉ geh te tuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ mvuhˇ naw ma k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi laꞈ mehꞈ paˉ awˬ meh laˇ paˍ lonˉ teˇ maˬ gaˬ te leh nuˇ awˬ chiˇ aꞈ mawˬ le. Hk'e te leh, oˇ k'oˆ paˉ awˬ k'o, chaw hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ k'oˆ leh aˉ poꞈ ve kanˇ maˇ ve ve te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ chehˇ mawˬ le. Oˇ paˉ awˬ laˇ paˍ lonˉ meh chi hk'e te leh nyi piˇ chehˇ-a ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, choˬ laꞈ sha paˉ awˬ k'o le, laꞈ sha paˉ awˬ k'o, moˍ diˍ hpuˉ-ehˍ te ve awˬ hk'oˆ a, chaw awˬ moˍ lonˉ hoˉ-a leh, behˬ hehˍ ma miˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh te chehˇ mawˬ le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh leh oˉ k'oˍ mvuh naˆ tawˉ-ehˍ te leh oˇ hk'e te ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te meuˬ cawˬ cawˬ oˇ hk'e te leh hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ behˬ hehˍ ma teˇ g'aˇ teˇ maˬ hk'e te leh miˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi nuˇ ve a mawˬ leh chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui-oˬ, nuˇ haˉ k'awꞈ chiˇ nyi, nuˇ k'awꞈ chiˇ nyi, nuˇ nyi laˇ paˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve le. Laˇ paˍ lonˉ nuˇ ve teˇ nyi k'o le, Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chiꞈ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ haˉ chiˇ nyi, haˉ chiˇ nyi k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ piˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ nyi laˇ le. Oˇ hk'e te leh, ngaˬ meh nyi ma hk'aw dawˇ ve le. Oˇ, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi k'o lehˬ, Yeˍsuˆ geh maˇ g'a k'ai k'o lehˬ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ nuˇ ve, laˇ paˍ lonˉ nuˇ ve chiꞈ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e dawˇ leh, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hawehˬ paˍ ehˉ oˇ ve laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi ma yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ geh laˬ ve le. Oˇ ve ngaˬ geh laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ geh laˬ leh yehˬ miˉ hpaw leh, A piˇ-oˬ, a piˇ k'oˆ leh yawˇ oˇ hk'e k'oˆ leh chehˇ nawˇ la ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ ngaˬ geh laˬ leh chehˇ ve yoˬ le. Te leh maˇ k'awꞈ mawˬ le. Hk'e te oˇ hk'e ceh tiˉ dawˇ nawˇ-a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ oˇ htaˇ chaw yaˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ puˉ ngaˬ a poꞈ hk'ai maˍ laˇ ve dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ puˉ yawˇ ngaˬ a poꞈ hk'ai maˍ laˇ ve yawˇ k'oˆ ve, teˇ nyi k'o ceˇ le, miˬguiˬ chi G'uiˬsha yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ yoˬ ceˇ, mvuhˇ k'aꞈ naˆ hoꞈ-ehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi oˇ suhˉ miˉ dawˇ paˇ ca boˆ tcuhˉ-a kaꞈ suhˉ miˉ dawˇ kaꞈ tawˇ yaw la ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Suhˆ paw hawˉ ca hpaw chehˇ-a kaꞈ suhˆ paw kaꞈ tawˇ yaw la ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh, oˇ awˬ chi k'awꞈ lehˉ teˇ kaꞈ cawˬ ceˇ, pawehˇ te laˇ ve oˇ ve hk'aw, chaw oˇ g'uiˇ loꞈ-e k'o, nyi ma daꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'o oˇ paˇ awˬ tawˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Nyi ma maˇ daꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'o, oˇ jaꞈ ma shiˉ ma mawꞈ k'aw hk'aw ceh tiˉ kaꞈ behˇ zuhˆ-e ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ puˍ chi oˇ hk'e te hk'ai maˍ laˇ ve oˇ ve dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ shawˉ oˇ hk'e te leh ngaˬ meh yaꞈ shawˉ bon lawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve k'oˆ ma le, maˇ hawˍ hawˍ kaꞈ mehˆ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ma le. Ngaˬ meh chi hk'e dawˇ k'oˆ nyi ma hk'awꞈ, a loˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi, chi teˇ hkui miˬguiˬ chaw yaˇ haiˬ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la laˇ k'o lehˬ, laˇ paˍ lonˉ nuˇ ve chi caˇ tuˬ yoˬ hehˉ, laˇ paˍ lonˉ caˇ peˬ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh ngaˬ chi mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ bon lawˬ chehˇ kaꞈ oˇ hk'e te mehˆ g'uiˬ cuˉ cuˉ te leh oˇ hk'e te bon lawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ shawˉ zuhꞈ maˇ mawˬ ve, oˇ ve chi hk'e ceh hk'aiˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa Yeˍsuˆ-oˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Eˇdeˍoˍ chi te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ leh maˇ sheh k'ai laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ Eˇdeˍoˍ chi htaꞈ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. Yawˇ hui na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le awˬ pon leh, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ lehˬ, awˬ lawn lonˉ, yeˇ hkanˍ chehˇ ve chaw lehˬ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ le. Yeˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ piˇ sheˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ-e ve 10, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ-e ve 10, ka naˆ ehˉ 21 leh 22 yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ-e ve 10, ka naˆ ehˉ 21 leh 22 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 21 leh 22 yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh tuˬ chiˇ aꞈ daꞈ tuˬ yoˬ ce. Awˬ pa htawˇ a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ ce, chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ htawˆ leh tiˉ pehꞈ tcuh tuˬ yoˬ ce. Ka naˆ ehˉ 20. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˇ hkanˍ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ lehˬ le, ngaˬ hui canˇ paˍ lehˬ shu maˇ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui canˇ paˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi leh awˬ e awˬ pa awˬ yaˇ law mehˍ. A shu yawˇ ve yehˬ yaˇ ka yaˇ, yehˬ ka hk'aw lo ve law mehˍ le. A shu yawˇ ve canˇ paˍ lehˬ, chi htaꞈ pa taw le nyi, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ daꞈ piˇ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma kaꞈ le, awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ ce. Awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma kaꞈ, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ ce le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ pa kaꞈ le a shu yawˇ ve awˬ yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Awˬ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi lehˬ neˇ laˇ peuˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpfuhˆ leh tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ ce k'oˆ maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'a tawˍ lehˉ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi caˇ tuˬ bawˆ puiˉ ve awˬ ceˬ htaꞈ caˇ leh le, tiˉ pehˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ tiˉ pehˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Jeuˬ dawˬ bvuhˇ laˇ k'o le, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ ve awˬ e awˬ pa maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ tiˉ pehˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, feˆ hkawˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ-aw le. Awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ tiˉ pehˍ ve le. Awˬ yaˇ kaꞈ awˬ pa tiˉ pehˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chaw mawˇ ve shiˉ shaꞈ htaꞈ veh daꞈ ve awˬ hk'aw lo tiˉ pehˍ daꞈ ve hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, bawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw leh le, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ tiˉ pehˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yaˇ maˇ caˇ bawˆ laˇ k'o, a shu yawˇ ve yaˇ kaꞈ tiˉ caˇ laˇ ve ce le. Oˇ hk'e ve kaꞈ cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ yaˇ chi neˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ g'aˇ htiꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ chi lehˬ, neˇ haiˬ caˇ paˍ geh yoˬ le. Neˇ haiˬ caˇ paˍ, neˇ haiˬ lehˬ chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ hui kanˉ g'aˇ htiꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ paˉ awˬ laˬ tuˬ ve chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ htiꞈ te luˬ te shiˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ htiꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh le, nawˬ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkanˍ laˇ k'o le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ shu canˇ tuˬ yoˬ ce ma le, shu fawˉ mehˍ tuˬ yoˬ ce ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o daꞈ ve yaꞈ k'aw shehˍ maˍ piˇ cha kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve le. G'aˇ hteꞈ hpeh chi g'aˇ hteꞈ jaw piˇ ve, cuˇ yiˍ hpeꞈ pawꞈ piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pawˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ yaˇ chi canˇ jaˇ ve yoˬ ce ma le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui yeˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw awˬ leh miˇ gaˬ k'o, htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui yeˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Hk'e te leh, chi kaꞈ, chi kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ iˍ ve 24, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ iˍ ve 24, ka naˉ 40 leh 42 hk'a gaˬ ce. Ka naˉ 40 leh 42 hk'a gaˬ. Oˇ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce. 41, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ haˉ piˍ mawˬ guiˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce. 42, hk'e te leh nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shaw taˍ-oꞈ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma le, maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh heh hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le, teˇ geh mi chehˇ ve kaꞈ, teˇ hk'e tiˉ mehˉ te miˬ awˬ hk'aw lo tiˉ Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma le. Yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh haˉ piˍ mawˬ giˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te le. Oˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ shiˍ k'ai leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ geh zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce le. Awˬ miˇ ma leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, awˬ miˇ ma htaꞈ shiˍ k'ai leh awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce le. Awˬ hpawˇ mawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o le, awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh awˬ miˇ ma htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ce le. Oˇ htaˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hpawˇ mawˇ maˇ mawˬ, ngaˬ miˇ ma maˇ mawˬ, ngaˬ yaˇ maˇ mawˬ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi maˇ mawˬ k'oˆ leh diˇ shaˆ g'aˇ htiꞈ ca tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, nawˬ hui, nawˬ ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'awꞈ htaˇ yaꞈ la tuˬ, hk'awꞈ htaˇ ca shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ htaˇ kaꞈ shaw taˍ-oˬ ce le. Yawˇ ngaˬ hui maˇ shaw taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ chaw hkawˇ hkeh le yaꞈ la tuˬ yoˬ ce. Chaw hkawˇ hkeh le ngaˬ hui tzuhˬ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui paˆ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ shaw taˍ leh, maˇ shaw taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ nehˬ maˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh hk'awꞈ htaˇ kaꞈ law taˍ loˬ le, g'oˇ taˍ hehˇ taˍ loˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ ehˉ 2 maˬ te leh 3 maˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ ehˉ 2 maˬ te leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Awˬ lawn k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ chaw hkawˇ laˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ ce. Gaˬ la, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ ce. Nawˬ ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh shaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ haˉ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui leh maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ maˇ shiˍ ce le. Chi htaꞈ pa taw nehˬ maˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh shaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ yanˇ la tuˬ nehˬ maˇ shiˍ tuˬ yoˬ ce le. 3, ka naˆ ehˉ 3, mvuhˇ miˬ gawˬ la peuˬ, mvuhˇ miˬ gawˬ la peuˬ leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ, yaˇ miˇ yaˇ paw tuˬ, yaˇ paw tuˬ, yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve hk'e, g'a hkanˍ ve hk'e luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo teˇ cawˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ce. Yawˇ hui ponˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ miˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ, mvuhˇ miˬ chi gawˬ, gawˬ laˇ awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ teˇ cawˬ haˉ le, luˬ ve sheˆ ve chi gaˬ la tuˬ yoˬ ce maˬ le. Luˬ ve sheˆ ve chi ve lehˬ le, teˇ nyi k'o le, chi teˇ hkui kaꞈ le, oˇ ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le, shu g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ leh le, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tiˉ pehˍ leh le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, shu maꞈ ca bawˆ keu laˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a giˇ hpaw chehˇ ve le. Teˇ nyi k'o oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ ce le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ k'o leh le, shu tiˉ pehˍ ve, shu hpawˇ mehˍ ve, meꞈ ve kaˆ ve, pa haˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ ce le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o leh, nehˬ maˇ suh gaˇ kaꞈ maˇ suh maˇ g'a ce mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ lawˬ leh maˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, luˬ ve sheˆ ve chi htaꞈ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ce maˬ le. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ce mehˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ maˇ g'a chehˇ law mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi, hk'awꞈ htaˇ teˇ yanˇ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 14, ka naˆ ehˉ 15 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ le. 15 leh 16 hk'a gaˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o ce, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ tuˬ yoˬ, na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ce ma le. 16, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh lo, Awˬ pa geh, maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Ga laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ haꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, mawꞈ k'aw ceh tiˉ taˇ haꞈ chehˇ le. Nyi ma mawꞈ k'aw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve law k'o le, nehˬ maˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ maˇ haꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ nehˬ maˉ chi awˬ na yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ yoˬ te a leh, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha kanˉ te ve lehˬ haˍ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ le, G'uiˬsha kanˉ te ve chi haˍ jaˇ ce le. G'uiˬsha kanˉ te ve chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha kanˉ te ve chi haꞈ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha kanˉ te ve chi kaꞈ, nehˬ maˉ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o, nehˬ maˉ hk'a sha sha te g'a ve yoˬ le. Oˇ paˍ ma te k'o, ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o le, ngaˬ liꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu g'aw g'a tuˬ yoˬ le. Oˇ paˍ ma te k'o, ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ bawˬ maˇ g'a, liꞈ hkawˇ teˇ mehˆ kaꞈ bawˬ maˇ g'a, liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ kaꞈ ka maˇ g'a kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ g'a tuˬ yoˬ le, liꞈ hkawˇ ka g'a tuˬ yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui bon maˍ maˇ piˇ kaꞈ bon maˍ g'a la ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ piˇ ve kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ maˇ piˇ ve kaꞈ bon lawˬ puiˉ la ve yoˬ le. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve lawˬ le. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o le, nawˬ maˇ hpuˇ jaw maˇ hpehꞈ jaw laˇ le. Nawˬ hui teˇ chawˇ shawˉ k'o yaꞈ nawˇ la k'o, nehˬ maˉ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ laˇ ve le. Teˇ chawˇ shawˉ k'o dawˇ pawˍ laˇ ve mehˍ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi teˇ tawn k'oˆ leh chi hk'e te leh dawˇ pawˍ laˇ ve cawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve chi hk'e cawˬ k'oˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ laˇ ve cawˬ le. Oˇ hk'e ve cawˬ k'o, nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ le, ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ tuˬ ve chi kaꞈ le, yaꞈ piˉ hk'e yaꞈ chehˇ mawˇ pawˆ la k'o, nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ chehˇ nawˇ la k'o, nyi ma hk'aw dawˇ pawˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ bawˬ tuˬ ve liꞈ hkawˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te dawˇ tawˆ la k'o, ngaˬ oˇ teˇ nyi bawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ oˇ teˇ nyi bawˬ k'o, oˇ teˇ nyi hk'e te leh bawˬ leh ka k'o, hk'a sha sha ka g'a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Awˬ ha hpu chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi kanˉ te laˇ k'o, nehˬ maˉ maˇ tzuhˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ tiˉ k'o haꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ geh kanˉ te ve teˇ ceuˬ haꞈ lehˬ haꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, Awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, nehˬ maˉ awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Dawˇ haꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a sha sha te k'ai g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui naˍ baˬ teˇ lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ jaˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha, G'uiˬsha geh lo laˬ ve daˇ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi nehˬ maˉ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˉ chi awˬ hk'a sha sha te g'a ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o le, ngaˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o, liꞈ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ k'a maˇ g'a mehˍ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ k'a maˇ g'a mehˍ le. Nawˉ ngaˬ nyi ma geh k'oꞈ-e leh, ngaˬ nyi ma liꞈ hkawˇ yawˇ hui hkawˇ yehˬ te kuiˬ awˬ liꞈ mehˆ chi hk'e te beˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Mehˆ shiˍ nyi k'o mawˬ chehˇ-aw le, liꞈ mehˆ htaꞈ mawˬ chehˇ-aw. Liꞈ mehˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ le. Yawˇ hui k'o, liꞈ hkawˇ g'awˬ k'a k'ai ve teˇ taw taw gaˬ-oˬ, ngaˬ k'o g'aꞈ k'a maˇ g'a ha tehꞈ kaꞈ chi htu htu te leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˇ g'a ha tehꞈ kaꞈ maˇ hpfuhˇ laˇ-oˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˇ g'a. Oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ oˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve, oˇ na shehˉ g'iˇ ka ve liꞈ hkawˇ oˇ teˇ hpaˍ k'o, dawˇ cawˇ jaˇ ve mehˍ le. Naˍ hawˉ tiꞈ liꞈ hkawˇ, yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ liꞈ hkawˇ kaꞈ ve oˇ chi, naˍ hawˉ tiꞈ leh na shehˉ g'iˇ liꞈ hkawˇ chi ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ lehˬ ngaˬ hpaw teh leh teˇ haˉ teˇ haˉ teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ g'aˇ htiꞈ na ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la jaw ve yoˬ le. Htaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ-eˬ kaꞈ k'a maˇ g'a le. K'o yaꞈ hk'aˇ lehˬ le, G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw gu laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ liꞈ teˇ mehˉ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha chi yaꞈ k'aw chi hk'e te gu laˇ leh, ngaˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ pehꞈ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ oˇ hk'e te pehꞈ laˇ leh, bawˬ leh ka ke taˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, liꞈ hpu chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ chi maˇ kaꞈ maˇ maˇ jaw le, teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e te g'a tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ jaw le. Oˇ htaˇ lehˬ le, yaꞈ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ gu laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nehˬ maˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui dawˇ maˇ hk'aw ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ hui dawˇ pawˍ la ve yoˬ le. Nawˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu yawˇ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a sha sha te g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ le, ngaˬ hui chi awˬ, ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ le. Chi hk'e te leh nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ maˇ yiˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ leh kanˉ ca te laˇ ve lawˬ le. Nehˬ maˇ yiˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh maw k'aw ceh yonˍ, yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ ve k'o, Awˬ ha hpu nehˬ maˇ maˇ gaˬ laˇ k'o, chaw oˇ ve hpaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nehˬ maˇ yonˍ leh, yonˍ leh ka tiꞈ yeˬ chehˇ yeˬ leh hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ k'o, hk'a sha sha te g'a lawˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nehˬ maˇ yonˍ leh ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le, a shu aˬ htoꞈ ma te chehˇ kaꞈ le, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ ceˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ loˬ le. Chiˇ baˬ taˉ loˬ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ hkawˇ lo teˇ co maˆ chi hk'e te g'a te chehˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui ve co ha teˇ htaiˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ mehˍ le. Nawˬ hui ve co ha teˇ htaiˍ gaˬ k'o, dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ g'a, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve kaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ taˉ loˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te loˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la loˬ le. K'awꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ yaˇ gaˬ-oˬ le. Teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh shaˉ hkiˆ hkanˍ yaˇ gaˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ taˇ te chehˇ le. Nehˬ maˇ nyi ma, oˇ paˍ ma te k'o ngaˬ tzuhˬ dawˬ ve le. Tzuhˬ yeˬ chi ngaˬ hpehˇ maˇ g'a le. shuˉ yeˬ chi ngaˬ taˇ maˇ g'a chi ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ le le, ngaˬ hk'e nyi ma cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hk'e neˇ haiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ ngaˬ hk'e ve nyi ma htaꞈ g'aˇ hteꞈ biˇ laˇ ve yoˬ le. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ k'oˆ leh, neˇ haiˬ chi g'aˇ hteꞈ ngaˬ hk'e htaꞈ te luˬ chehˇ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, neˇ haiˬ hkawˇ taˇ na chehˇ loˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ nawˬ hk'e ve co ha htaꞈ te luˬ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hk'e ve co ha htaꞈ te luˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hk'e maˇ shiˍ laˇ le. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ ceh tiˉ te luˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. A shu yawˇ ve co ha htaꞈ kaꞈ te luˬ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi k'o dawˇ nyi leh awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shehˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaˇ miˇ yaꞈ nyi ngaˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬmenˍ.